pemirsa sekalian, kali ini saya akan bercerita sedikit tentang manfaat kencur untuk menanggulangi radang tenggorokan. Karena saya ini berangkat dari pengalaman saya pribadi. Beberapa tahun yang lalu itu eh, saya menderita radang tenggorokan yang cukup parah, hampir 2 minggu, 3 minggu itu tidak sembuh-sembuh. Padahal waktu itu saya sudah pemeriksaan ke dokter ya, mungkin 2 kali dokter lah ya. Kemudian terakhir saya eh, ke dokter THT, kemudian saya dikasih satu obat yang banyak, terus mahal juga. Terus yang paling mahal itu adalah antibiotik. Antibiotiknya itu khusus, saya lupa namanya. Sebelum itu saya selalu minum antibiotik paling kan cuma yang amoxicillin itu ya. Amoxicillin itu yang 500 gram. Itu enggak sembuh. Dan obat batuk, hilang rasa nyeri dan lain sebagainya itu enggak sembuh. Itu sampai 2 minggu, 3 minggu enggak sembuh. Nah, pakai obat eh, dari dokter THT itu sendiri baru sembuh. Kejadian itu berulang ya, artinya setelah batuk itu selesai, kemudian saya bersehat, kemudian suatu saat saya batuk lagi yang sama, dan kejadiannya sama. Cuma saya berpikir kalau eh, ke THT itu lagi, waduh lumayan mahal juga ya. Habis waktu itu habis 400.000 hanya karena batuk. Kemudian saya cari informasi ke teman, ke berbagai referensi, banyak sekali yang tentang herbal-herbal itu. Banyak yang saya coba, cuma ya tidak berhasil juga. Cuma yang paling cocok dengan saya adalah ternyata gampang sekali pemirsa. Inilah kencur ya, kencur. Cuma dengan kencur ini saya konsumsi 3 kali, pagi, siang sama malam, langsung reda batuknya. Jadi begitu makan kencur ini, sekali makan itu sudah mulai agak logro, orang Jawa itu logro, itu sudah cair, riaknya dalam sudah cair. Kemudian konsumsi kedua, ketiga itu sudah berhenti. Ya. Batuk sudah berhenti, kemudian saya teruskan sampai 2 hari. Sampai 2 hari batuk berhenti sama sekali. Nah, cara konsumsinya gampang sekali ya. Kita ambil kencur sebesar ujung jari sekian ya, ujung jari ya, dan tinggal kita kupas dengan pisau biasa dan langsung kita makan ya. Ya, dicuci boleh, bisa juga dicuci dengan air matang, langsung kita konsumsi, langsung kita makan ya. Memang di lidah kerasanya agak menyengat, agak panas sepertinya, tapi tidak apa-apa, itu udah efek dari bahan aktif yang ada di dalam kencur. Nah, ini sengaja saya share ke teman-teman ini yang menderita penyakit radang, batuk nggak sembuh-sembuh, silahkan bisa dicoba, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Terima kasih, sekian atas perhatiannya, sampai jumpa di video yang lain.